Vediamo che riusciamo a fare Prendi tutto un po' di essus Ah l'ultima, ottimo Caffè? Madonna Allora No dai Neanche il tempo di schivare No non me lo fa fa' No no comunque sto in una posizione orribile Perché non me lo fa fare Madonna Uuuuh Eeeh Si trafigge il cinghiale Cinghiale alla braccia per tutti Eeeh Cinghiale alla braccia di nuovo per tutti E gg Elmo della zanna di cinghiale E vai Grande guys Eeeh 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 Eeeh